Tanemmirt imi d-terram i tnugga-nneɣ i wakken ad nemmeslay ɣef tsekla, ad nemmeslay ɣef tgejda i tebna Tiregwa azal n 5 iseggasen aya d tikli. Tebna-tt ɣef tsekla, tebna-tt ɣef tmussni, tebna-tt ɣef tira. Neḍfer abrid n urgaz i d aɣ-d-ineǧren annect-agi, dɣa ass-agi-nni amulli n Tiregwa i d-izzin s wudem unṣib 5 iseggasen, yedda-d d umulli n urgaz d umussnaw i s-igan leqrar i teqbaylit, acku yerra-yas tajrubt. Dda Lmulud At Mɛemmer ara yessawḍen lqern ass n 28 di bujamber i d-iteddun, 100 iseggasen segmi d-ilul. Dɣa ass-agi, tidmi-nneɣ, neɣ notre pensée, ad truḥ ar umussnaw-agi i d aɣ-iweṣṣan ɣef tmussni. Tiregwa tedda deg ubrid-is, dɣa mmektit-d imeslayen i d aɣ-d-iǧǧa, anda i d-inna: "Tamussni d asafu n wurɣu, eǧǧ asafu ad isserɣ ayen irkan, d wayen iblan, d wayen ur nesɛi iẓuran. Ges d aṣebbar ɣef wayen ilhan, ɣef wayen ilḥan, d amsebrid, mačči d amneṭran. Tamussni d asafu, wa yettak-itt i wa, i wakken ad d-yezg dayem yeɛla, werǧin yendella, neɣ yulwa, neɣ yeqqim am uɣerrus di tesga." Dɣa s yimeslayen-agi ara nebdu tameddit n wass-agi, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma ulac uɣilif, ad ǧǧeɣ asawaḍ i uselway n Tiregwa, Fawzi At Ḥmed. Azul fell-awen. Anṣuf yes-wen ɣer twizi-agi, ɣer tmeɣra-agi. 5 iseggasen, am akka d-tenna Malika, s wudem unṣib, i tella Tiregwa. Deg 5 iseggasen, yal tikkelt mi ara d-nerr ɣer-wen, kunwi i d-yusan ass-a, tettili, nettaf-iken ar yidis-nneɣ. Donc, yal tikkelt teqqarem aql-aɣ dagi, ad awen-iniɣ tamezwarut, tanemmirt i kunwi i d-yusan i wass-agi. Tiɣri, llan diɣ aṭas nniḍen i ɣ-d-yennan ad d-nas, ur ssawḍen ara ad asen, donc sɛan des empêchements, sḥassfen aṭas, u ṛeggmen-aɣ ad d-ɛawnen ula d nutni leqdic n Tiregwa, ṛeggmen ad xedmen des dons, ad sen-iniɣ ula d nutni tanemmirt s tussda. 5 iseggasen ayagi tura, segmi d-tlul Tiregwa, mi ara nḍegger tiṭ ɣer deffir, tamuɣli ɣer deffir, ad naf amecwar i d-tewwi ɣef wayen i yettwaxedmen, aṭas i yes-nefṛeḥ seg tama. Seg tama nniḍen, aṭas n leqdic daɣen i yellan d lexṣaṣ, neḥṣa yes, afud-nneɣ ɣer zdat ad t-nwenneɛ. Imi tamsalt ur teshil ara, ccɣel meqqer, abrid yessawen. Iswi n Tiregwa, tanekra-s, leqdic-is, ad tekcem deg unnar amaynut, deg inurar imaynuten deg yidles, ixulfen ayen i nẓer yakan, am unnar n tsekla, asnulfu neɣ tamusni. Donc tamuɣli-nneɣ dɣa twehha ɣer wid yettarun, ɣer imeskaren i yellan di tmurt, imi d nutni, d nutni i d imal n tsekla-nneɣ, d nutni i d imal n yidles-nneɣ, d nutni i d imal n tutlayt-nneɣ. Ḥwaǧen-aɣ akken ad kemmlen ad xedmen ayen i ḥemmlen, akken ad kemmlen ad aɣ-d-fken tamusni-nsen, akken tutlayt-nneɣ ad teṭṭef amkan-is. Neḥwaǧ-iten, ḥwaǧen-aɣ, neẓra acḥal n tikkelt mi ara neqsed yiwen di tmurt, ma hwa-yas cwiṭ-nni kan n leqder, ad tessekdeḍ, ad terreḍ ɣur-s netta, neɣ ɣer wayen yexdem, twaliḍ lferḥ deg wallen-is, am akken i ɣ-sufɣeḍ-t-id di lbir. Imi aṭas n yilmeẓyen i yettarun, aṭas n yilmeẓyen i d-yesnulfuyen, yerna ẓewren, mačči d kra. Tamurt twerrek. Ttraǧun kan kra n win neɣ tin ara yessikden cwiṭ ɣer-sen. Ihi tamuɣli-nneɣ ass-a, tidmi-nneɣ ass-a, twehha ɣer-sen, imi i nutni, i yidles-nneɣ, i warraw-nneɣ, i tsutiwin i d-iteddun, i fi d-nesnulfa tiregwa, i fi d-nesker arrazen n tsekla, i fi d-nesker taggazin tisdawanin, i nutni diɣenna iwumi nexdem tiwizi-agi n wass-a. Leqdic n Tiregwa nwala-t diɣen d akemmel ɣef wayen i xeddmen wiyaḍ, d wayen yeɛnan iḥricen nniḍen, ama deg yidles neɣ n tmetti, am tmedyazt, ssinima neɣ timetti, la communauté. Donc, am wayen akk i xeddment tdukliwin yellan dagi, yakk d tuddsiwin yellan dagi, neɣ tid yellan di tmurt, tajmilt-nsen diɣenna d tameqqrant. 5 iseggasen tura, isaragen. D abrid nniḍen wagi daɣen. Ula d awal asarag askasi yekcem deg tannumi. Tinazzaliyin neɣ les affiches ttwarunt i snat n tutlayin, anda taqbaylit nefka-yas amkan-is. Ur nerǧi ara ad tuɣal d tutlayt tunṣibt i wakken ad tt-nessexdem neɣ ad tt-nerr nekkni d tunṣibt, lḥaṣun ɣer-neɣ. Ama deg les affiches, ama deg walɣuyen neɣ les communiqués, ama deg wayen i k-yehwan. Ama deg imasragen daɣen, akken ma yella wamek ad mmeslayen s teqbaylit, ad xedmen asarag-nsen s teqbaylit, wala s tutlayt nniḍen. Donc taqbaylit, am akka wen-d-nniɣ, ɣur-s azal akken, tayeḍ-nni diɣen, lferḥ-nneɣ, ma akken yiwen ara yettekkin, i yebɣan ad yettekkin di taggazin-nneɣ neɣ di warrazen-nneɣ, mi ara d-yaru la lettre de motivation-ines neɣ la lettre de recommandation uselway-ines, uselmad-ines s teqbaylit, ad as-tiniḍ anda taqbaylit ɣur-s ciṭuḥ n wazal, fa ɣur-s aṭas n wazal, akken ad trebḥeḍ kra. Ma hwa-yas d taggazt, ma hwa-yas d arraz, ma hwa-yas d ayen nniḍen. Deg isaragen nga, amkan n teqbaylit meqqer. Donc, imasragen i d-neɛreḍ, ma yella wamek s teqbaylit i ttwaxdamen. Annect-a yella-yaɣ seg wul. Azal-is ɣer-neɣ meqqer. Ur ngi ara amkan nekkni i tmeslayt-nneɣ, ur ẓriɣ ara wa s-tt-ixedmen. Ma yella ur ngi ara azal i yimusnawen-nneɣ, ur neẓri ara wa ten-ixedmen. Donc, akken i d-yemmeslay, donc, imasragen i d-neɛreḍ diɣ d tagnit i wakken-nni ad aɣ-d-mmeslayen ɣef tmussni-nsen, i wakken-nni ad sen-nerr leqder, ad sen-nerr tajmilt, u diɣenna ahat ad zzenzen idlisen-nsen daɣen. D tagnit. Donc, i wid akk yuklalen si tama nniḍen, i wid d-yefkan kra i teqbaylit, i wid d-yerzan ɣer-neɣ, nettfaras tagnit, nettarra-yasen tajmilt, nemmekta-d wid yemmuten, nerra tajmilt i wid yeddren mi ddren. Qqaren at zik, yiwen ufus ur yekkat llir. Ihi, ula d kunwi i d-yusan ass-a, s tayet i d-tefkam, ternam-d asɣar-nwen ɣer taffa. Ternam-d adɣaɣ-nwen ɣer lebni n uxxam n teqbaylit. Ahat ur teẓrim ara, neɣ ur d-terrim ara s lexbar, azal-nwen ɣer-neɣ annect-it. Donc, ur nnumeɣ ara sugteɣ awal akkagi di tegnatin am tigad-agi, ssarameɣ fessaseɣ fell-awen. Ihi, gra-yi-d kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen, tanemmirt mi yi-d-tefkam tameẓẓuɣt, u ssarameɣ ad tesɛeddim tagnit igerrzen yid-neɣ deg yiḍ-agi. Ṣaḥit. Ulac ayen ara d-rnuɣ ɣef Ilḥu, ok. Ulac ayen ara d-rnuɣ ɣef wayen i d-yenna uselway. Bɣiɣ ass-agi, iḍ-akini, ad tili d tagnit i wakken ad wen-d-nɣer ayen i d-snulfan ilmeẓyen-nneɣ d telmeẓyin i yuɣen abrid n tira. Dɣa fkan azal i wawal, nenna-d yeffeɣ-d seg timawit, yuɣal ɣer lkaɣeḍ. Dɣa ad wen-d-ɣreɣ yiwen uḍris yura-t Lɛerbi Yeḥyun, anda i yerra tajmilt i wawal. Dɣa ad twalim ccbaḥa n tmeslayt, ad twalim tasuta i d-ittnekkaren s lǧehd n tmeslayt u s lebɣi meqqren i wakken ad d-ǧǧen i tsuta ara t-id-iḍefren. Dɣa yenna: "Taqbaylit d taɣerma n wawal. Tamurt tneggi-d awal, kra yellan deg-s yessawal, awal yekkat awal, s wawal yerra tajmilt i at wawal." Yak yenna-yas Dda Lmulud At Mɛemmer: "Lsas n teqbaylit d awal." D tidet, ma yella nger tamawt, ad nwali dakken ass-a d taɣerma taqbaylit d taɣerma n wawal, maca tajmilt i at wawal, widen yerran azal i wawal, yessefruyen timsal. Daymi i qqaren diɣen iles d idles, acku s wawal i yessaweḍ wemdan ad d-yini ayen yettḥulfu, ayen yettidir, d wayen yessaram. Iḥeddaden n wawal, wid yessefrazen leqwal, wid itellmen awal am taḍuṭ, wid yessemsaden innan, yal awal d asefru, yal awal d tamsirt, ayen i yeǧǧan tameslayt-nneɣ d yidles-nneɣ ad zegren acḥal n tsutiwin segmi ɣer tmeẓẓuɣt, wa yettaǧǧa-tt-id i wayeḍ, almi d-tewweḍ ɣer tizi n wass-a. Maca ass-a, ccfaya d tameɛlalt, ur yeḍmin yiwen. Ɣef waya i ilaq ad taɣ abrid nniḍen, abrid n tira d tussna. Ihi, cwi kan neḍḥa-d seg at wawal, acku limer ur neḥriz ara awal akken i yeḥrez taqbaylit-nneɣ, tili ass-a ad nettmeslay tutlayin nniḍen ur nelli d ayla-nneɣ. Ɣef waya i d as-yenna Ccix Muḥend Welḥusin deg wawal-is: "Imi taqbaylit tettnawal, temmal tessawal, ṛṛay deg-s yettlal, eg-as nnuba i wawal." Ass-a, awal yeffel i tizi n timawit, yeḍḥa-d gar isebtar, isebtar i d-yurwen acḥal d idlisen, d idlisen n teqbaylit, annect-a d targit, maca ass-a targit teqqel d tilawt. Ungalen, tullizin, timezgunin, ula d tussna tettwaru s teqbaylit, awi-d kan ad ilin wid ara ten-yeɣren. Lɛerbi Yeḥya. Dɣa akken bɣun ssizzlen imru, s kra n win yettarun ass-a, mazal yesɛa aɣilif, acku ur yufi ara aṭas n imeɣran. Ass-agi nekni, Tiregwa, ad d-ger tiɣri i s kra n win i yewwin awal n teqbaylit, yewwin taqbaylit deg wul-is, deg wallaɣ-is, u yumen yes, yessulef i wakken ad ten-yaɣ, u yessulef i wakken ad ten-iɣer. Acku tamussni tzad deg-sen, ayen tamussni n tmetti taqbaylit, imeslayen s iɣezzuznen imawlan-nneɣ, ala di tira, ala deg idlisen i nezmer ad ten-naf. Tanemmirt-nwen. Dɣa tura ad fkeɣ awal i Fawzi, i wakken ad d-yuɣal, ad ɣ-d-yefk yiwet n tmuɣli ɣef wayen i teqdec akk Tiregwa aseggas-agi, u daɣen ad yerr tajmilt i widak i irebḥen arrazen n useggas 2016, 2017. Tanemmirt a Malika. Donc, akken i nuɣ tannumi yal aseggas, nettak-awen-d leqdic useggas, neɣ le bilan annuel d'activité. Donc, aseggas-agi, ilaq ad tceɛleḍ. Wagi d asmekti kan n tuɣdaḍt n Tiregwa, neɣ la mission-ines, truḥ ɣer tlata iḥricen, tlata iswiren, akken i twalam dagi, tesɛa isenfaren, les projets, gar-asen arrazen, tagazin, yakk tikci n tedrimt, isenfaren i nɛawen, wis sin d isaragen, wis tlata d tijmilin. Donc, arrazen aseggas-agi n tsekla, nesɛa arraz Belɛid At Ɛli n tullist, la nouvelle, arraz Racid Ɛellic n wungal, le roman, akked warraz Ɛli Azayku n tira yufraren di Lmerruk s tmaziɣt, la meilleure publication. Donc, tigad-agi d tagazin daɣen, donc c'est des bourses i yellan n Tiregwa, llant tlata, tella tin di Bgayet, Masin Uharun, tella tin n Tizi Uzzu, Msaɛud Muḥend Aɛrab, yakk Muḥend Saɛid Amlikec, c'est tasdawit n Tubiret, teɛna inelmaden ixeddmen le master 2, 1 et 2, n tmaziɣt, bien sûr. Donc, wid i irebḥen aseggas-agi, d wigi. Donc, arraz Belɛid At Ɛli, amkan amezwaru yewwi-t Samir Tiɣzert di tlemmast, arraz wis sin d Nasima Xuxi s tullist-ines imi tsemma Aselmad-iw. Arraz wis tlata tewwi-t Mɛuci, Nawal Mɛuci, s s tadlist-ines imi tsemma Tafekka m sin iziɣran, Le corps avec deux âmes. Donc, ad tettwalim dagini di tmurt, ha yella Racid dagi, mi s-nefka arrazen useggas-agi, tameɣra useggas-agi. Syin akina, d acu i yellan diɣen akin d amaynut aseggas-agi? Donc, arraz Belɛid At Ɛli, aql-aɣ taẓrigt tis tlata neɣ tis rebɛa. Tagini, d adlis i d-tessufeɣ Tiregwa, nejmeɛ-d tullizin, les nouvelles-nni, nessufeɣ-it-id d adlis i d-iffɣen di tmurt. D adlis i mu nsemma Tullizin n tafat. Tullizin n tafat. Arraz Racid Ɛellic, ungal. Aseggas-agi yewwi-t yiwen umyaru diɣ d ameqqran, akkin di Leɛmara. Aseggas-agi yiwen yettili di Spenyul, imi qqaren Salem Zenya. Donc d amyurar, d amaru n wungalen meqqren, donc waqila yuran rebɛa neɣ ma xemsa, yerna aseggas-agi daɣen yewwi le prix Ostana di l'Italie. Donc il a été récompensé par les Italiens aussi. Donc ad twalim akka ciṭuḥ, ula d nekkni, mi ara s-nerr tajmilt, ad s-nefk ayla-s. Arraz Ɛli Azayku, wagi si Lmerruk, yewwi-t win mi qqaren Muḥemmed Wagra, wagi diɣ d amedyaz ameqqran, d amyaru ameqqran, yerna daɣen ixeddem d argaz umezgun. Donc argaz ameqqran, tura arraz-agi nxeddem-it akked umeddakel-nneɣ Leḥsen Welḥaǧ, tajmilt-is d tameqqrant, si Lmeqqran. Bien sûr, d aɛeggal n Tiregwa. Teqsiṛ seg din. Non, non, mbeɛd, mbeɛd. Ok, ma yella d tikci n tedrimt, d acu i nxeddem aseggas-agi? Ma yella d tagazin, tid-nni yewwin ilindi tagazin aseggas-agi wwin la deuxième tranche-nsen. Xaṭer le master yesruḥ ɣef sin iseggasen, donc aseggas amezwaru d useggas wis sin, donc aseggas amezwaru ttawin aḥric, aseggas wis sin ttawin aḥric, donc qabel ad d-yuɣal daɣen timzizzelt n tagazin pour les bourses, ad d-yuɣal daɣen d amaynut. Aseggas-agi daɣen d acu i yellan? Terza-d ɣer-neɣ yiwet n temyarut tameqqrant, tagi d Linda Kudac. Tura aṭas n wungalen, tura s teqbaylit, tura ula qil s trumit. Tewwi aseggas-agi arraz Asya Ǧebbar. Donc, elle est lauréate du prix Asya Ǧebbar di tmurt s wungal-ines imi tsemma, mačči d aɛecciw n tmes d amezwaru, ur cfiɣ ara f yisem. Tamacahut taneggarut. Tamacahut taneggarut, effectivement, s udlis-agi i tewwi arraz Asya Ǧebbar. Donc, ad twalim tusa-d ar dagi. D acu i texdem? Texdem snat n temsilin, deux ateliers d'écriture. Yiwen di lakul deg uɣerbaz-ines, ma d wayeḍ-nni deg uɣerbaz wis sin di Ottawa. Donc, tanemmirt-ines i Linda, ssarameɣ ad d-tuɣal ɣer useggas n d-iteddun. D acu nniḍen aseggas-agi, d tajmilt meqqren i nerra i yiwen wergaz daɣen ameqqran, wagi i Ferḥat, semma-yas tajmilt i Ferḥat, akk s wudmawen-ines. Ad twalim dagi kra n tugniwin, d tin i d-yeḍran di décembre useggas i d-iɛeddan, qrib aseggas aya. Ma d isaragen, llan tesɛa daɣen akkin, ad ten-id-twalim akk dagini, ama d wid yellan, wigi d wid i nexdem akk di Ottawa, akk tiddukla Akawac i nxeddem iseggasen aya. Xedmen daɣen akkin-a isaragen nniḍen dagi di Montréal. Ass-agi, ussan-agi d nnuba n Ɛebdelɛziz, yiwen umussnaw i ɣ-d-yusan si Lalman, yesɛa asarag deg ussan-agi d-iteddun, yiwen dagi, yiwen di Ottawa. Tadrimt, bilan n tedrimt, donc ilindi, acḥal, ad tezwir tagi. Donc mi nexdem tiwizi n yilindi, atan wayen i d-ikecmen. Donc le bilan, tesɛiḍ merra 5900 dollars i d-ikecmen gar wayen i d-tessekcem tiwizi, la levée de fonds, wid i d-yusan, yakk gar daɣen les sponsors i d-ifkan tadrimt, ad sen-iniɣ tanemmirt. Tettwalim dagi Pilar Sécurité, tettwalim daɣen Lḥsen Welḥaǧ, tettwalim daɣen Monsieur Arab et Madame Belɛid i yellan dagi gar-aneɣ, i yesponsorizin la bourse Bessaoud Muḥend Arab, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ok, donc la balance des revenus, tettwalim gar wayen i nṣerref akked wayen i yellan, en tout, tesɛiḍ 5900. Wagi kan ur neẓra mačči d ikecban d acu. Axaṭer yal aseggas, nna-yas ilaq ad d-nini, ladɣa i kunwi i ɣ-d-ittɛawanen, neɣ teḥsam ur teḥsim ara, mi tettɛawanem-aɣ-d, fell-awen i nebna, ilaq ad teẓrem, et puis tanemmirt-nwen. Ad d-rnuɣ, ad fakeɣ awal-iw, ad snemmreɣ les sponsors, ssneɣ tanemmirt tameqqrant, tettwalim dagini, am Tafat Service di Ottawa, yella restaurant Lmaqam, wagi d yiwen di tmurt, yal ma ad nexdem tameɣra dinna, yeqqar aql-aɣ dagi, Machinerie Michli, Murad, tesɛiḍ diɣ la sécurité i useggas-agi. Yakk tanemmirt daɣen i tous les donateurs, tanemmirt i kunwi i d-yusan ar dagi. Et puis, ǧǧiɣ-awen talwit, timlilit. Akken twalam, Fawzi yefka-yawen tamuɣli, u daɣen ma terram s tamawt, Tiregwa tenǧer-d abrid i tmussni, i warrazen. Llan widak i iḍefren abrid-agi, ilmend ilul-d warraz n Asya Ǧebbar i udlis amaziɣ i tewwi Linda Kudac aseggas-agi-nni. Ilul-d daɣen yiwen n warraz nniḍen iwumi semman Arraz n tullizin n Mulud At Mɛemmer, aseggas-agi dɣa ara yebdu. Dɣa d ayen i ɣ-d-isbeggnen ɣef wakken Tiregwa tuɣ abrid yessufuɣen. Awi-d ukan refden fell-aneɣ, u nekkni d ayen i ɣ-d-yernan afud i wakken ad nesnerni tiktiwin. Nebɣa daɣen ad d-neslal arraz n tsuqilin, anda ara d-ssuqulen le roman, adlisen neɣ tullizin nniḍen. Awi-d kan ad tili tedrimt, awi-d kan ad yili imdanen qui vont sponsoriser lecɣal-agi-nni. Nesɛa d isenfaren i d-iteddun, melmi tella tedrimt, isenfaren-agi ad aɣen iberdan-nsen. Ma d tura, nesɛa inebgi n lḥerma, yusa-d i lmendad, yerra-d i tiɣri-nneɣ, i tnubga-nneɣ, wagi d amusnaw, Maǧid Ɛebdelɛaziz, i d-yusan si tmurt n Lalman, dɣa s yiseɣ ad t-id-nebder, u s yiseɣ ara s-nini anṣuf yes-k. Nekkni, on utilise la méthode allemande, micro deg ufus. C'est plus facile parce que je peux me déplacer, zemreɣ ad waliɣ un tableau ad hedreɣ yid-wen. Voilà. Ad hedreɣ ɣef Harun Umassi. Justement, c'est une petite rubrique, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ dagi, Harun yeɣra-yi di lycée technique n Delles. D ameddakel-iw n ṣṣeḥ, on était très liés, zik-nni tella tewɛer bac bnadem ad yehder taqbaylit, surtout dans une ville comme Dellys, nekkini ṣubbeɣ di Tala n Teɣrast, imi heddreɣ taɛrabt, j'avais un accent très fort en kabyle. Donc, daymen d imenɣi, daymen akka gata. I zik-nni nesnulfa-d le premier dictionnaire, tanejrumt, nekk d Harun, pour donner, on était dans des lycées techniques, nebɣa ad nesken belli taqbaylit-agi tesɛa des mots techniques. Par exemple, les mathématiques, nni-as taseggamit. Téléphone, ceggeɛ awal, télévision, tiṭifẓert, la chimie, iḥeckulen. Tura d ayen ur d-cfiɣ kan nekk gata-ya. Après, nekkini ruḥeɣ ɣer Lalman, netta yeqqim dinna, teẓram acu i s-yeḍran meskin. Netta c'est un génie. Ikan sɛiɣ 1% n l'intelligence-ines, balak aql-i xedmeɣ kter n wayen xedmeɣ ass-a. Nekkini, en ce qui concerne ma personne, semḥet-iyi, aql-i beḥbeḥeɣ, Lkanada-agi yewɛer, ma bnadem, le voyage. D'ailleurs, c'est grâce à yiwen n ṭṭbib ata dagi gar-awen i d-ifkan iḍelli les antibiotiques, sinon balak la voix ad truḥ. Voilà. Nekkini, après avoir fait le lycée technique de Dellys, je fais partie, de la section des officiers actifs i iceggeɛ Boumediene, la première section d-yusan à l'Allemagne. Nexdem ar Siemens, nexdem bezzaf, ɣriɣ à l'université technique Berlin. J'ai eu un diplôme en informatique avec mention très bien, dinna lweqt-nni. J'ai travaillé à la Fraunhofer, celle qui a créé le MP3, le MP4. J'ai été acheté par Volkswagen en tant que chef de projet. Umbeɛd xedmeɣ armi d asmi ḥebseɣ, ẓriɣ belli lɛilm agata, je travaille pour les autres, nniɣ-as ad xedmeɣ lḥaǧa i yiman-iw nekkini, anda ara ddunit akk ad testafed. Et orienté iman-iw dans le tourisme, et en 94, il y a eu un accident dans le sud algérien où j'étais, qqaren, involvé avec Lḥaǧ Mohamed Khirani. Il y a eu un accident, donc j'étais le seul survivant. Lweqt-nni, l'avion, qbel ma d-teɣli, ffɣeɣ-d, je sais pas amek, ur tektib ara ad mmteɣ. Alors, je suis le rescapé de Djanet. Yusa-d ɣur-i yiwen utergi, yenna-k ur temmuteḍ ara, parce que tamurt d ṣṣeḥra mazal ḥwaǧen-k. C'est pour ça aql-i dagi. J'ai la chance d'avoir une deuxième vie. Voilà. Umbeɛd, zzin-as neɣ imusnawen-agi imeqqranen i ixedmen i la physique-agi ugeffur. Et j'ai débuté mes débuts dinna, yella uqcic dagi, qqaren-as Kamal Ḥemdawi, qui était présent à l'époque, 94 di Berlin, yella iɛac dinna. Yessen daɣen les professeurs-agi ataya, amek i qqaren, James DeMeo, Zinf. Bon, wagi d-yesnulfan ageffur-agi, c'est Wilhelm Reich. Nuɣal ar deffir bac ad ken-id-sfehmeɣ à peu près. En 2003, l'Algérie a vraiment, tɛedda fell-as deg la période anda aman ulac. Ttasen-d waman yiwet tikkelt i ssmana deg yiḍ, ttaǧǧan lɣaci les robinets bac ad ččaren aman. Tella même yiwet tɣennayt, teffeɣ-d, yiwen lmumtel dinna, lkumik isemma-yas Ǧalma, Ǧalma, akka d lweqt-nni, voilà. Alors, ɛeddaɣ di la télévision algérienne, di lweqt-nni, nniɣ-asen, nekkini, j'ai la possibilité, j'ai tamusnaw, le know-how pour faire tomber la pluie, pour rendre à l'Algérie, amek i qqaren, le reverdissement dont elle a besoin. Mais avant de passer à la télévision en 2003, xedmeɣ déjà akked Belɛeyyaṭ, Crif Raḥmani, sseɣliɣ-asen-d ageffur i Tlemsan, en août 99, mais lweqt-nni ur ẓriɣ acu i yeblan. Kksen-iyi le matériel, ixuṣ kan ur yerran ara i lḥebs, dɣa kella xeddmeɣ akked, balak imi s-nehder s teqbaylit, neɣ xaṭer à l'époque, une petite anecdote, wwin-iyi-d un siège du ministère de l'Habitat, 25 ingénieurs de la météorologie les plus performants de l'Algérie. Wwin-ten-id seg mkul amkan. Ṭṭfeɣ une conférence dinna à peu près 3 heures. À l'époque, il y avait les cassettes VHS et tout ça. Je leur ai expliqué. À la fin, ils n'ont pas compris parce qu'à l'époque, je ne savais pas expliquer. Pourquoi ? Parce que ulac lyajuṛ-nni s wacu ara tebnuḍ, c'est un nouveau domaine. Et il y avait la physique de l'orgone, cette énergie, win tt-id-ixelqen isem-is l'orgone, il y avait les mathématiques, ines et tout ça. Et les gens, même si ils venaient des universités, bon, ils étaient sidérés dinna. Après, mi sellek yusa-d ɣur-i Belɛeyyaṭ, qui était le ministre à l'époque de l'Habitat, yenna-d, Monsieur Abdelaziz, yenna-k, ma fehmuc. Nniɣ-as, j'y peux rien. Yenna-k, ɛlac? Xemmeɣ, nniɣ-as, bon, voilà, imaginez un téléviseur couleur qui essaie d'expliquer la couleur à un téléviseur noir et blanc. Nniɣ-as, bac ad s-yini acu d le vert, ad s-yini c'est racine carrée du gris, plus un peu de noir, plus un peu de blanc, et acu d le rouge. Alors, iḥekker-iyi-d zdat-sen, yenna-k, ṣafi, nta, tu es un téléviseur couleur, wa d noir et blanc. Donc, il a créé la zizanie, il y a un problème dinna. Bon, nruḥ ar Tlemsan, sseɣliɣ-d ageffur, donc c'était dinna balak i bɣan ad yi-sabotin. Tura, ad kent-sɛeddiɣ lfilm, parce qu'il est important ad teẓrem asmi d-tusa la télévision algérienne, ɣur-i à Berlin. Ils m'ont interviewé et je leur ai expliqué comment que la pluie ɣelli-d. Et juste après, wten nneḥ, ɛeddaɣ-d, amek i qqaren, l'émission de 20 heures, la plus écoutée en Algérie, avant lexbar, et après j'ai décidé, nniɣ-as, bon, wigi ur d-ɛeggḍen ara, ad ruḥeɣ f iman-iw. Je me suis financé moi-même, j'ai travaillé dans l'ombre, et yeɣli-d ugeffur, même la télévision allemande, elle est descendue en Algérie, elle a filmé. J'ai beaucoup de trucs dagi. Tura, en ce moment, on me fait appel dans le monde entier. J'ai à peu près واحد 40 machines que j'ai placées. Il y avait tout de suite la Namibie dernièrement, nruḥ à la Tunisie, anda xedmeɣ le dernier mois, nruḥ à le Brésil, nruḥ à le Paraguay, nruḥ à la Bolivie, nruḥ à le Pérou, nruḥ à Lhend, ɛeddaɣ akk ɣef tmura-agi, ulac amkan anda xedmeɣ ur sen-rriɣ ara ageffur. Ur d-yuɣal ara ugeffur, amek i d-iɣelli, ittusemma, j'ai une méthode où j'ai innové, je peux expliquer tura d'une manière très simple acu n ssebba ayɣer ur d-iɣelli ara ugeffur. Après, imi ẓriɣ nekkini amek, ayɣer win i tt-id-ixelqen Wilhelm Reich-agi rran-t i lḥebs, yemmut di Lmarikan, Parce que lweqt-nni en 57, ugaden, i lukan lɛebd-agi ad yefk tamusni-agi-ines, leǧnas nniḍen ara yesɛun l'arme-agi ataya ugeffur, zemren ad ḥekmen i leǧnas nniḍen. Quoi, win yeṭṭfen aman, yeṭṭef kullec. Les prochaines guerres, ce sera les guerres dans ce sens. Voilà. Mi d-sɛeddiɣ lfilm-agi dqiqa. بتقنية جهاز يركز طاقة الأرجونيك المتجددة لتحقيق التوازن الطبيعي وإثارة سقوط الأمطار. المشروع لباحث جزائري يقيم في برلين الألمانية. الزميلة كريمة ياسين زارت هذا الباحث وكان هذا اللقاء. دخلنا بيت السيد عبد العزيز بمدينة برلين، وللوهلة الأولى ترأى لنا بأننا سنلتقي بفنان لديكور بيته المميز. وبدخولنا ورشته الخاصة أيقنا بأن الباحث مولع بالاكتشاف والاختراع. هذا الشريط الفيديو يصور التجربة التي قام بها الباحث لإثارة سقوط الأمطار منذ 4 سنوات بنواحي بني بهدل بتلمسان خاص. الآلة هذه راني بنيتها، راني je l'ai construite في Alger، موجودة في الجزائر. و j'ai préféré prendre une variante نتاع الآلة هذه اللي un peu plus faible pour faire la première expérience. كي وصلنا لتلمسان، ديك الليلة هذيك vers 22h طاحت شتاء قوية جدا، ماشي غير في تلمسان، طاحت aussi dans d'autres régions. تقنية إثارة سقوط الأمطار والمعروفة ب cloud bursting تعتمد على استخدام هذا الجهاز الذي يركز طاقة أرجونيك المتجددة لتحقيق التوازن الطبيعي. التجربة الأولى التي قام بها هذا الباحث الجزائري سنة 94 رفقة باحثين من ألمانيا وأمريكا أعطت نتائج بالصحراء الإريترية. و après la première expérience في août 94 طاحت المياه في l'Érythrée، وديميو تبع l'expérience حتى 97، ولات l'Érythrée الآن ما شاء الله les barrages تعمروا بالماء والشتا راهي تطيح régulièrement. أنا نتمنى plus tard l'appareil اللي راني صنعته. De forme d'intelligence. On l'appelle intelligence divine, n Rebbi, pourquoi ? Parce qu'il y a une science derrière ça. Toute énergie circule sous forme, amek i qqaren, géométrique. Donc, il y a ce qu'on appelle le nombre d'or. Ad kent-sfehmeɣ acu-t le nombre d'or-agi. Le nombre d'or-agi, ad twaliḍ yiwen, tameṭṭut tecbeḥ, ad k-teɛǧeb. Pourquoi ? Parce que les dimensions-ines, ils sont proportionnées par rapport au nombre d'or. Ma twaliḍ yiwen yecmet, c'est que les dimensions ne sont pas là. Zemreɣ ad ṭṭfeɣ, par exemple, tura ad teẓrem, mačči d awal kan. Zemreɣ, par exemple, ad afeɣ tinzar n yiwen, tinzar n yiwen teɣli, netta meskin iruḥ ad yexdem une chirurgie. D'après tinzar-nni, j'ai la base, zemreɣ ad reconstituer akk le corps-ines amek iga. Pourquoi ? Parce que ma tesɛiḍ un élément berk, ad tt-id-ɛawdeḍ. Bon, bɣiɣ ad ken-sḥebseɣ, walit tura. créé la société Desert Screening, qui est un nom international en ce moment. Voilà. Akka i tella lḥala asmi nebda en 2007. Ileɣman akk di llan ṣṣeḥra, il y avait rien du tout. Après, xedmeɣ un forage. Après, la machine-inu, le four, tebda tettawi-d les nuages dinna. Neẓẓa 3000 oliviers, entre autres, tura nesɛa 40 000 arbres dinna sur place. Yella lenǧas, yella dagi di Lezzayer, di Lḥwiṭa. Voilà. Dagi tusa-d la télévision, elle a fait des interviews. Dagi asmi bdiɣ teffeɣ-d yiwet teswiɛt dagi. Après, l'année après, tella. Majid Abdelaziz ist Gründer und Initiator von Desert Greening. Es begann 2004 in Südalgerien. Dagi la rencontre bdiɣ en 2004. Das heißt, eine Steigerungsrate von 300 Prozent. Dagi c'est le professeur Zed Fadel dagi. Dagi j'explique le système. En 2012 entsteht mit goldenen Schnittbauten, mit bioklimatischen Methoden, mit erneuerbarer Energien. Dagi ad tfehmem belli je voulais créer un village écologique. J'ai une présentation. Für seine Vision existiert bereits eine 3D-Animation und ein Modell von der Architektin Isra Bellamy, hier links im Bild. Voilà. Dagi c'est la famille i d-yettɛawanen. Dagi c'est la machine de four. Um es in der Wüste regnen zu lassen, baute Majid Abdelaziz einen Cloudbuster nach Wilhelm Reich und ergänzte diesen mit Techniken von Viktor Schauberger und Nikola Tesla. Mais c'est le professeur Zanf, où j'ai appris les techniques-agi. Voilà. En train d'expliquer. Und wenn ja, wie wären jetzt gegebenenfalls diese Standorte auszuwählen? Wie wäre das Gerät zu handhaben? Wie wäre es auszurichten? Weil das ist nicht einfach damit getan, das irgendwo in die Gegend zu stellen. D'une conférence qu'on a tenue ensemble. Es bedarf einer sehr behutsamen Umgangsweise, das musste Reich natürlich auch erst alles lernen und erkennen, eine sehr behutsame Umgangs- und Anwendungsweise. Dagi, il est en train de dire, bon, yeḥḍer i l'expérience. Diese Maschine ist wirklich fähig nach 3 Tagen. Anda s-nni après 3 jours, quand il y a vraiment, c'est très difficile, après 3 jours. Die erste Operation, die ich damals dann im Juli gemacht habe, das war wirklich ein totaler Erfolg. Es in der Wüste regnen zu lassen reicht alleine nicht aus. Die Voraussetzung für die Entstehung des Dorfes Djanan ist die Erschaffung eines Mikroklimas. Hierzu müssen tausende Bäume gepflanzt und jahrelang gehegt und gepflegt werden. Um diese oftmals mühselige und harte Arbeit zu unterstützen, kann man Baumpate werden. La télévision allemande, elle a fait un grand reportage en 2008. Da sind sich zahlreiche Wissenschaftler jedenfalls einig, nämlich dass, wo heute noch Sand bis zum Horizont liegt, da könnten irgendwann grüne Gräser wachsen, Büsche, vielleicht sogar Bäume. Dieses Frühjahr jedenfalls ist das fruchtbarste seit über einem Jahrzehnt. In der algerischen Wüste leuchten kleine Bäume. In diesem Nachrichtenbeitrag wird gezeigt, wie das ganze Land von dem Regen profitiert. C'est quelque chose qui a été fait dans les années 2012, 2013. Donc on avait à peu près, à l'époque, on avait 35 000 arbres, on avait un garage de 300 mètres carrés, tout ça, les participants dagi. Et puis, leɣwaṭ asmi nekcem ar dinna, llan ulac les parapluies. Ur ten-nessin ara tura, zman d aḍin parapluie leɣwaṭ. Ageffur iɣli-d. Voilà. Ttwalim, raison. Ils ont eu des problèmes, il y avait tellement ugeffur, uɣalen fetḥen iberdan, xedmen les canalisations, bac ad yettruḥu waman. Ad k-d-iniɣ tanemmirt. Teẓriḍ, iban-d lebɣi-k meqqer, iban-d deg-k leḥmala n lḥirfa-k, ɣef usnulfu-inek, u tanemmirt ɣef wayen i ɣ-d-tesbeggneḍ akka. Dɣa win i Dda Lmajid yesɛa tlata isaragen. Amezwaru ad yili azekka di teɣremt n Québec ɣef ssaɛtin n tmeddit, i tt-id-iheyyan d l'Union des Kabyles du Canada. Ass n lǧemɛa i d-iteddun ɣef 6 n tmeddit ad yili di Carrefour Littéraire Montréal, Carrefour Littéraire Montréal i tt-id-iheggan, ad yili di le restaurant Le Fournil. Ma ass n 17, ass n ssebt 17, ad yili di Ottawa. Akkagi, ass n 27, ɣef 5 n tmeddit ad yili di teɣremt n Ottawa. Tanemmirt-nwen, imekli igerrzen, ad nuɣal mbeɛd imensi. Tanemmirt. Et j'ai beaucoup de médias, surtout sur Internet, pour parler de ce prix-là. Et franchement, ça fait plaisir qu'une organisation comme la nôtre fasse un prix comme ça. Et ça joue sur le moral des écrivains et des poètes qui sont en Afrique du Nord. Et ça fait toujours plaisir. Salem Zania s udlis-is umi yeqqar Aẓar n tagut, akkagi. Dɣa ad s-nini i gma-s ad d-yas, Naṣer Zania, dɣa ad s-nsiwel i Lwennas. Dɣa angal amezwaru, win i t-yewwin deg temsizzlin i d-thegga s fi tebda Tiregwa, d angal i yura Ɛmer Mezdad. Dɣa ass-agi bɣiɣ ad as-rreɣ tajmilt, dɣa ssutreɣ-as ma zemreɣ ad d-ɣreɣ yiwen weḥric i ufiɣ-t izad deg lewṣaya i d ad-d-ifka. Dɣa nniɣ-as i Dda Ɛmer Mezdad ma zemreɣ ad t-id-ɣreɣ, yenna-yi-d s lferḥ. Dɣa ass-agi-nni ad wen-d-fkeɣ yiwen ubruy deg tuɣalin, yenna: Ageffur a yekkat setta wussan, setta wuḍan. Aman ad d-ɣellin seg igenni, yerna ad d-alin s uzegra. Kra yellan yumes ad yirid, kra yellan yerka ad yuɣal zeddig. Iɣeẓran, isaffen, akken ma llan ad d-ḥemlen. Aṭas ara iɣummen s teɣza d idurar. Tuget n tzemrin, tuget n tselnin ad zzrent. Isekla yakk ad d-qelɛen seg iẓuran, lmal agugam, wid yettferfiren, wid yettmuruden, wid yessurufen, akken ma llan ad menɛen. Ma d imdanen, arraw n urgaz d tmeṭṭut, amur ameqqran ad ddun yakk deg waman. Anagar urẓinen yakk d igellilen ara iselken. Seg lhu yelhan d nniya-nsen ur ttezzren ara, mi ṭṭfen deg leɛnaya-nsen ad ten-id-ssusfen waman. Mi yurad kra yellan, imir ad d-tres yiwet n talwit d ayen kan, tamurt d wayen i tt-iččuren dɣa amzun ass-nni i d-lulen. Ass-nni, Rebbi ameɛzuz ad yefreḥ, ad tt-id-tuɣal tasa fell-aɣ. Ad iɣer i tgerfa, ad as-yini: Ax a tagerfa, tikkelt nniḍen ad am-d-fkeɣ lamana. Tawemmust akini, tin n yidrimen d tmusni, ta nniḍen d tin n telkin d ilefḍan. Tin n telkin d ilefḍan, awi-yasen-tt i nutni, smir-itt fell-asen. Tin n yidrimen d tmusni, smir-itt ɣef Leqbayel. Dɣa ma tura ad nefk awal i yinebgawen-nneɣ. Dɣa amezwaru ma nefk awal, Carrefour littéraire, Naṣer Irid, ma yella dagini, ad as-nini ad d-yas. Mselxir fell-awen, je tiens à féliciter d'abord l'association Tiregwa pour le travail formidable qu'ils font, parce qu'ils valorisent l'écrit. Et comme une société de culture orale, je pense que l'écrit est indispensable pour la continuité de notre langue, pour la survie de notre langue. Donc merci infiniment pour le beau travail que vous faites. Le Carrefour littéraire existe depuis à peu près 2 ans. Donc son objectif, c'est de mettre en place un cadre de débat, d'abord pour débattre entre nous. On était quelques amis, quatre ou cinq. On avait remarqué qu'il n'y avait pas de débat entre nous. C'était des galas, c'était des activités beaucoup plus ludiques. On s'est dit que c'était intéressant de réunir notre communauté autour de sujets de littérature, de sujets scientifiques qui intéressent la communauté. Mais en même temps aussi, nous avons voulu faire de ce carrefour littéraire un pont entre notre communauté et les autres communautés qui vivent aussi au Canada. On ne peut pas rester renfermés sur nous-mêmes, entre nous, à nous mordiller entre nous. Donc il était temps qu'on jette des ponts et qu'on découvre les autres communautés et qu'ils nous connaissent aussi. Donc c'est ça un peu l'objectif du Carrefour littéraire. Il a aussi un autre objectif, c'est de faire connaître nos intellectuels qui sont très nombreux, nos scientifiques, donc de les ramener, de les inviter, puis débattre avec eux, qu'ils nous connaissent et qu'on les connaisse, et qu'on crée un climat de convivialité entre nous. Merci beaucoup pour cette invitation. Ma tura ad nefk ameslay i Congrès Kabyle. Iɛeddan dagi di Montréal, nnan-d ilaq ad neslal tadukli, iswayes ara yali ṣṣut-nneɣ, iswayes ara ɣ-d-slen medden, ur ɣellben ara wid yettmeslayen ɣef ddin, ur ɣellben ara wid yettmeslayen ɣef taɛrabt, ur ɣellben ara wid yettmeslayen i d-yessexlaḍen timsal. Nekni, yiwet i nesɛa nezmer ad neddukel deg-s, d taqbaylit, u taqbaylit tezmer ad ɣ-terr d imdanen ay yesɛun awal umi ara d-slen wiyaḍ. Ma yella la nettɣenni kan, yal yiwen deg-neɣ ad iɣenni weḥd-s, ɣas teǧhed taɣect-is, ur tessawaḍ ara anda tessawaḍ taɣect n ugraw. Hataya, acu ayɣef i nnejmaɛ, atan ḥseb 8 wagguren akkagi, la nettɣizi, amek ad nettmuqul, amek ad nẓeṭṭ, nettɣizi, nkerrez, nneqqec, nettmuqul akk gar-aneɣ, amek i ilaq ad tt-id-nesbedd, u nettmenni sya ar d-ilal useggas d-iteddun, aseggas-agi n 18, ad d-tlal tdukli-agi dagi di Montréal, d tadukli ara yesduklen Iqbayliyen akk yellan di Lkanada. Tanemmirt-nwen. Dɣa, uqbel ad d-meslayen wigad akka d-itteddun, bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt ɣef leqdic i xedmen, imi arbaɛ ara d-ihedren tura, neɣ d Ḥusin ara d-ihedren f TQ5. Bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt imi ddan deg yiwen n ubrid n lewṣaya izaden icebḥen, u dɣa d tajmilt ara rreɣ i Maǧid, imi zgelli-nni i d-iqqar ḥemmleɣ aṭas Crif Xeddam. Dɣa slet-d i umeslayen-agi i d-yenna Crif Xeddam. Ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen, d lɛib ma tettuḍ laṣel-ik. Ulac win ara k-iḥesben, ma ur tessineḍ imawlan-ik, ḥader ad k-iɣur wi jaḥen, ad truḥeḍ ur d-teǧǧiḍ later-ik. Ur bɣiɣ ara ad terfuḍ, ma hedreɣ-ak-d ɣef lejdud-ik. Smektaɣ-k-id ma tettuḍ, ahat ad k-yeɣder yiles-ik, ttweṣṣiɣ deg-k ad tecfuḍ, ad teḥkuḍ i uḥbib-ik. Rfed leqlam ad taruḍ, ad teẓreḍ d acu i iɛeddan. Mačči d ayen ara temḥuḍ, mačči d ayen yettfakan. I win d-ilulen ad as-teḥkuḍ, akken ad yissin wi t-ilan. Ḥader ad k-yawi waḍu, lehdur-k nniɣ ad ruḥen. D agerruj ur nettfuku, weqm-asen amkan zeddigen, ɣef lsas iṣeḥḥan bnu, mulac dderya ad aɣ-tezzem. Dɣa tlul-d ayen ur nebni, u d ayen i la nessaram fell-as, d TQ5, d tiliẓri taqbaylit. Nessaram d tin ara ɣ-d-yefken yiwet n tmuɣli, ara ɣ-d-ildin ṭṭwiqan, ad aɣ-d-irnu tiwwura, i wakken ad nagem tamusni. Tamusni n imusnawen-nneɣ yecban Dda Lmaǧid, yecban Maǧid Betamer, yecban Ɛli Deḥman, daɣenni Deḥman At Ɛli, i yellan di Ṭṭelyan, d waṭas imusnawen nniḍen ahat ur nessin ara, llan di yal taɣmert n ddunit. TQ5, tin ara t-id-ijemɛen, tin ara yeɛnun ad d-tessekfel ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, i wakken ad d-nawi timuɣliwin nniḍen. Ma yella nruḥ seg wayla-nneɣ, ad nḥemmel ayla nniḍen, u ad nbaddal timusniwin akken ara d-agmen seg-neɣ, ara d-nagem sɣur-sen. Dɣa d yiwen n ttawil izaden i wakken ad tidir teqbaylit-nneɣ, u ayen izaden deg wannect-a, d akken qeddcen s teqbaylit, ɣef teqbaylit, i teqbaylit. Azul fell-awen akken ma tellam. Tura, ɣer-i l'occasion-agi n lancer TQ5, ma tecfam akk, d akka di la salle-agi beddat. Asmi n lancer, llan wigad yumnen, llan wigad ur yuminen ara, llan wigad as-qqaren on verra, llan wigad as-qqaren kul nettraǧu. Tura Tiregwa, nekkini c'est la première fois qu'on m'invite ad d-aseɣ Tiregwa-agi, ça me fait plaisir, je vais participer chaque année. Pour la prochaine année, ça va être les caméras de TQ5. C'est deux choses kan ara wen-id-iniɣ. Aṭas n yisteqsiyen, aṭas, il y a beaucoup de questionnements autour de ce projet. Tura dagi, kunwi, on est tous des privilégiés dagi, ad wen-d-iniɣ exactement où est-ce qu'on est, anida ara neddu, anida. Donc, bac ad teẓrem, twalam akk Racid yexdem, i yeḍra iḍ-a, yexdem une campagne, excusez-moi, une campagne di tmurt, de communication, de promotion de projet, et cetera. D'ailleurs, Agri Center, ma tecfam, et cetera. Après mi iruḥ Racid, ruḥeɣ nekkini. Ruḥeɣ nekkini, ruḥeɣ sɛeddaɣ 10 jours di tmurt. On a installé un studio di tmurt, di Tizi Ouzou, le boulevard Krim Belqasem. On a loué, on a finalisé, on a installé l'équipe. Il y a les équipements, il y a le tournage. On a installé le studio dinna, tout est opérationnel, kulci iteddu, kulci. Dagi, on a installé un studio, on a aménagé, c'est un appartement. C'est un appartement. Parmi les programmes qu'on a initiés, les programmes qu'on a initiés, bac ad teẓrem belli, c'est-à-dire, on a une production qui est en cours, kulci ileḥḥu. Iḍelli, nruḥ nwala un fournisseur d'équipement parce qu'on est en train de voir un peu partout bac ad d-nawi le plus moins cher possible. Parmi les programmes qu'on a lancés, on a lancé un programme, un reportage sur le conflit entre Sbiṭar et les autorités. Tecfam le conflit qui est dans les Bgayet avec le directeur de port de Bougie, et cetera. Donc il y a tout un programme là-dessus. On a lancé un programme, qqaren-as Itran Uzekka. Itran Uzekka, ma d-tiniḍ Star Academy, ma d-tiniḍ et cetera, de Arab Talent, ma d-tiniḍ. Et pour votre information, Itran Uzekka-agi, on a reçu des vidéos incroyables. Llan même les gens, si ɣer daya, si ɣer nesɛa arraw-nsen, ttɣennin, et cetera, deg ccariɛ, vidéo, ils veulent participer. Donc, on a lancé quel programme, ok ? On a lancé d'autres programmes qui sont destinés surtout à la famille. Beaucoup, beaucoup d'émissions, beaucoup de reportages, beaucoup de capsules. Le site, nous allons lancer le 1er décembre, ok, dans moins de 10 jours, ad teẓrem akk les capsules de programme. L'autre message, voilà, c'est que, asmi nlansa dagi, on a demandé votre aide. On ne lance pas des projets comme ça, c'est trop lourd. C'est trop lourd. On a diffusé un communiqué, vous allez voir, belli nous allons effectivement lancer, commencer à diffuser le 2 janvier. Yennayer, et vous allez capter TQ5 TV. Le logo, ça, on a rendu hommage à la femme. Hein, ça a été réfléchi. Ɛawnen-aɣ beaucoup de gens, ɛawnen-aɣ. Et nous allons lancer le 2 janvier. Dagi, mi d-nbedd dagi, asmi nlansa le projet-agi, nenna-yawen-d, voilà, on a besoin de l'aide de tout le monde. Nekkni, on a creusé dans nos poches, on a mis nos apports. Yekteb-iyi-d yiwen nekkini si Paris, yenna-k amek, est-ce que c'est tout ce que vous avez pu récolter, 2000 dollars que vous avez publié sur votre site ? Yenna-k, est-ce que votre site il est à jour ? Yenna-k, il y a 2 millions de Kabyles des fois. La réponse, c'est tout ce que nous avons récolté. C'est tout ce que nous avons récolté, 2000 dollars, 2181, je fais bien mémoire, 181, quelque chose comme ça. Yenna-k llan 2 millions de dollars, 2 millions de Kabyles di Paris, yenna-k ma nettak-d 1 dollar, 1 dollar, nesɛa 2 millions. Répondre-as, nniɣ-as, même l'information-agi pour publier, acḥal i d-nraconta, ça nous a été demandé par un internaute kabyle. Nnan-aɣ-d, voilà, ilaq ad tpubliyem ce que vous avez récolté. Donc, on a publié, c'est tout en transparence. Nekkni dagi ccɣel nesbedd-d iman-nneɣ, nxeddem-d iman-nneɣ, c'est quelque chose de lourd. On a toujours besoin de votre aide. Nekkni, nous allons le faire. Nous allons survivre. Nous allons, tura Tiregwa, les autres associations, akken i d-nniɣ zgelli, la prochaine fois, ça va être les caméras de TQ5. Mačči les caméras, ça va être transmis et l'audience, ça va être beaucoup plus large. Même wid yellan di tmurt, llan di la diaspora, ad ẓren d acu nxeddem. C'est un projet commun. On n'est pas des hommes d'affaires. Nekkini sɛiɣ ma société, oui, je suis un consultant en sécurité informatique, j'enseigne, je fais des affaires, il n'y a pas de problème. Mais je ne suis pas impliqué dans TQ5, parce que c'est une manière de ma part de militer. Alors il faut vous impliquer. Il faut vous impliquer. Bon, il y a eu des doutes au début, est-ce qu'on va, est-ce que non, est-ce que ça va aboutir ? Mais nous allons diffuser le 2 janvier. Vous allez voir, le 2 janvier, nous allons diffuser. Juste une dernière information. Il y a eu beaucoup de questions. Amek ad tt-id-neṭṭef dagi di la diaspora ? Ok. Nekkni, on est en train de voir comment. de voir comment bac ad tɛeddi par le CRTC, bien sûr, approuvé, et cetera. C'est un processus lourd. Mbeɛd, ça prend beaucoup de temps, ça ne valait pas vraiment la peine. On essaie de, ça va être inclus dans les services IPTV. Les boîtiers-nni nesɛa akken nesɛa akken. Donc, on a une plateforme de fournisseurs, on va faire de ce qu'on appelle de VOD, vidéo on demand. Et le vidéo on demand, nous allons aussi l'intégrer dans les services IPTV. Bon, ça va être gratuit à un certain moment, mais à un certain moment, il faut aussi payer, hein. Voilà. Il faut aussi payer. Di Fransa, où il y a une grande concentration du peuple français, on est en contact avec Free, le fournisseur Free, les box de Free. Pourquoi les immigrés de boîtier Free ? Parce qu'il inclut des services de téléphonie bas. Donc, il sera aussi diffusé par Free. Di tmurt, comme je vous ai expliqué, personnellement, ça va être une diffusion gratuite par satellite. Voilà. Alors, une dernière fois, merci pour Tiregwa, pour cette occasion. Un petit bisou. As-nini i Nurdin Rami, Fédération Amazigh, la FAN, ad d-ɛeddin ad d-inin ameslay. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, tasbeddit Tiregwa, imi ad d-ɛerḍem. Donc, nekkni la FAN, am akka, le Carrefour littéraire, nlul, ça fait 2 ans, le mois d'octobre 2015 i d-nlul. Et puis, leqdic-nneɣ ɣef yidles amaziɣ. Donc, nesɛa deux volets leqdic-nneɣ, win yerran la promotion de la culture amazigh, donc nxeddem des festivités. Nesɛa acu nsemma le mois amazigh de Montréal, i yuɣal le festival amazigh de Montréal, donc nxeddem-it le mois d'avril. Ad d-teddu la première édition du livre amazigh, ad d-teḍru dans 15 jours, donc le 2 et le 3 décembre. Nessaram aussi ad yuɣal c'est une tradition. Donc, nekkni nebɣa ad nressi, donc, des traditions ad yilin chaque, ur ẓriɣ ara acḥal, mais on est en train de préparer plusieurs événements. Mais iswi-nneɣ nebɣa ad yili traditionnel, ça veut dire chaque année ad ilin des activités, donc, i umad-agi. Il y a un autre volet, ma tṛumarkim, on s'est prononcé parfois, ma yella des événements majeurs, am l'adoption de la Constitution de Lezzayer, nesɛa un volet politique, mais c'est pas le volet majeur. Donc, nekkni, iswi-nneɣ, i wakken Tamazɣa ad s-d-yuɣal ubernus-is. Numen dagi di Montréal, tella une diaspora importante n Tmazɣa. Donc, nufa-d amkan anda Imaziɣen ad qedcen afus ar s afus di liser. Ur nesɛi ara azref-agi i tmura n Tmazɣa, ama di la Libye, ama di Tunes, ama di Lezzayer, ama di Lmerruk. Nesɛa-t dagi. Donc, tiɣri-nneɣ d tagi kul ass i tt-neqqar, Imaziɣen, ansuf yes-sen ad qedcen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Ma d tura, truḥ am akken txuṣṣ-iyi lḥaǧa ass-agi. Yal tikkelt ma ad nheggi kra, Racid yezga yettezzi, nettwali-t, yettenṭaq-d. Ass-agi Racid iɣab, dɣa ad as-ssiwleɣ i wakken ad d-ixdem aḥric-ines. Ama d tasekla, arrazen, taggazin, neɣ d isaragen, ad twalim amedya, xaṭer ttwaliɣ mliḥ. Deg useggas-agi 2014, asmi i nexdem tameɣra tamezwarut, tiririt n warrazen, yeḍra-d wanect-agi di taddart n Zubga. Ad twalim. Donc, ad twalim dagi aṭas inebgawen n lḥerma i d-iruḥen, gar imyura, gar inaẓuren, gar wigad. Akka, dagi Zubga, dima. Aṭas n lɣaci i d-iruḥen, taddart tefka i Rebbi, imusnawen, akka ttwalim, iselmaden n tmaziɣt, akka am Ɛellawa Rabḥi, wagi d baba-s n teqcict-agi i irebḥen arraz-agi, c'est une bourse. Tettwalim dagi inaẓuren n ssinima, Mohamed Djellaoui, doyen de la faculté de littérature de Bouira. Tettwalim dagi Kamal Bouɛmara, d aselmad di Bgayet. Donc, akka i tettwalim, donc, nebɣa ad nesbeggen belli taqbaylit tamaziɣt s umata tezmer ad tehder tussna, tasekla, tatiknulujit, wagi d iswi n Tiregwa, bac akken ad tt-id-nessufeɣ tamaziɣt-agi si lfolklor, akka yeqqar umeddakel, si tbexsist, s ukermus, isem-is, festival de métiers à tisser, la poterie, mačči ḥaca annect-agi kan, taqbaylit tezmer i wayen nniḍen. Donc, dagi, Brahim Tazaɣart, d amyaru yettwassen. Donc, yal tikkelt ad nexdem tameɣra, dagi d amyaru daɣen yettwassen, Ḥmed Ḥemmum n Bouira. Donc, dagi d Yanni, tettwalim, donc, wagi, chef de, enfin, d aselway n useqqamu n taddart, comité du village n Zubga, i d-fkan i Rebbi, i tmeɣra-agi. Donc voilà, d inaẓuren. Wagi d Ǧamal Bunɛuf, d argaz umezgun, di Wehran i d-iruḥ, s la pièce théâtrale-ines, donc nekkni on essaie de ratisser large. Ttwali akk anda i ttidiren Iqbayliyen wala Imaziɣen s umata. Wagi, donc, deg useggas ayen iɛeddan, 2014. Useggas 2015, deg At Smaɛil d Bgayet, i ɣ-d-ifkan di Rebbi i tririt n wargazen, n tagazin akked warrazen. Donc, ad twali daɣen kif kif. Aṭas inebgawen ḥerma i d-iruḥen, ad twalim Ɛli Ɛemran, ad twalim akka. Dagi, d tamezgunt Icawiyen i d-iruḥen si Batna. Aǧi kan, ah non. Bon, maɛlic. Dagi Tifrit, 2016, Tifrit di Bgayet, i ɣ-d-ifkan di Rebbi daɣen, i tririt n warrazen akked tagazin. Bus, kif kif, aṭas n yimyura, kam Yunes Ɛedli, inaẓuren, i d-iruḥen, Ɛli Yeḥyun, d amyaru aussi. Saɛid Cemmax. Donc, twalam, yal aseggas, nettɛaraḍ-d akk imusnawen, yal wa deg uḥric-is, atan usan-d Icawiyen si Batna aussi. U chaque aseggas ad nettɛaraḍ Icawiyen akka. Pour créer l'effet de, akken qqaren, ahat ad xedmen akken sya ar zdat. Conservatoire. Mačči am lakul. Ad qqaren lɛulum ṭabiɛiya bla s taɛrabt. Lǧuɣrafya s taɛrabt, lḥisab s taɛrabt, c'est pas normal. Les maths qqaren s tmalṭit, les Turcs qqaren s tturkit, les Catalans qqaren s tkatalunit, les Québec qqaren s lefransi, mačči s l'anglais. Les Kurdes qqaren mačči. Donc, ass-agi nessenfed lɣaci, wala belli d ṣṣeḥ, c'est pas normal. Am tagi n tilivizyuwat, 60 télévisions ttmeslayen s taɛrabt. Ur nesɛi aucune télévision s teqbaylit, c'est pas normal aussi. Donc, ass-agi, aṭas n yisaragen i nexdem ɣef lecɣal-agi, ma kan nruḥ alma d Batna, kif kif. Neɣ wiyaḍ ad fken, axaṭer neḍmeɛ ad d-asen aṭas n lɣaci ur d-usin ara déjà. Wagi d izen, ma tzemrem ad tɛawnem, ma ur tezmirem ara, muqlet wigad i izemren ad ɛiwnen, ad ɛiwnen Tiregwa, i s yiswen i zemren ad telḥu ar zdat, akken ad nexleq akken Malika di tazwara, ad nexleq aṭas n warrazen nniḍen. Arrazen n doublage, arrazen n tsuqilt d'un roman mondial ar teqbaylit, par exemple, ar taggara. Tanemmirt-nwen. Iniɣ, uqbel ma nekfa, imi nezga newwi yid-neɣ taɛkemt, nebda s tejmilt i nefka i Dda Lmulud At Mɛemmer, ad nekfu s tejmilt n Dda Lmulud i yewwin taɛkemt, i yewwin aɣbel n tmeslayt. Yenna-yas: "Ḥeḍreɣ yemmut umɣar aneggaru d-ittawin abrid n tmusni. Newwi tafekka-s ɣer uẓekka ideg ara yenṭel. Mi nerra akal fell-as, nuɣal-d. Nettmesmuqal am iṣerɛan la d-yettaki. Yendel usafu gar-aneɣ, i s i d-nettagem tafat. Ass-n ay Azwaw i k-id-mmektiɣ, i s-nniɣ: Ay imɛezzan deg weggas, ɣurwet ad tuɣalem d ineḥyaf n kul ass, si tmusni d tmuɣli taɣezzfant, d tullya n wul d leɛqel. Mmektaɣ-k-id, mmektaɣ-d yakk tisutiwin ara d-imlen amusnaw aneggaru n neṭṭlit, d ad nenṭel yid-s tamusni. Ulac tijemmuyaɛ d yigrawen ideg ara tḥefḍem tamusni akken i tt-ḥefḍen imezwura-nwen." Segmi i n-uriɣ adlis-agi, i kečč ay Azwaw d tezyiwin-ik, ad ak-d-iqqim d tigejdit i usenned, d tigejdit i lebni. Lmulud At Mɛemmer, d lewṣaya izaden. Tanemmirt-nwen, u tanemmirt ɣef ufus n tallelt i d-tefkam, ama s tmuɣli-nwen, ama s tiktiwin, ama s tedrimt. Dɣa uqbel ma nemsefraq, ad yili umulli n 5 n yiseggasen n tlalit n Tiregwa. Dɣa uqbel ad nemfaraq, ad nesguri s lgaṭu n umulli, u s tezmert-nwen, war tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Racid, Racid, Racid. Di leɛmer-im Tiregwa, acḥal di leɛmer-im? Di leɛmer-iw yiwen. Di leɛmer-iw sin. Di leɛmer-iw tlata. Di leɛmer-iw rebɛa. Di leɛmer-iw xemsa.